させてもらいます。岩波文庫では、確かに380ページまで来てたと思います。で、今のところは、この教本永平高祖御推訓にも、祇園正義という題で載っているので、まあ、こっちの方が読みやすいのでここから読みたいと思います。Today's part in the Nishijima translation on the internet, it starts with 241 in brackets, Patriarch Dokai of Fuyosan. While the Shasta Abbey translation is on 400, page 420 of the internet's PDF translation. And in Japanese, apart from the, well, Iwanami Bunko printed version from which I always read, today's section is also found in a sutra book, which contains some writings of Dogen Zenji. Usually this sutra books isn't used daily in standard Soto temples, but from time to time, if you practice in a training monastery like Eheji, or for example where Eko-san went, the nunnery in Nagoya, also where I went in Hoshinji, we read this a couple of times, not very often, but what you find in here is today's part, Gion Shogi. Then there's the Hotsubo Daishi in the first chapter of the Gakudo Yojinshu. There's a text called Jiju Zammai that sounds as if it's from the Bendova. Jiju Zammai, Buppo Juji Seshi Shoso, Narabin Shobutsu Tomoni Jiju Zammai ni Tanza Egyo Suru o Sono Kaigo no Masashiki Michi Toseri. So yeah, there's a section of the Bendova which also is read as a sutra. There's the Fukan Zazengi and the Shobo Genzo Zazengi and the Shobo Genzo Busso chapter. So all of the texts in the sutra book are portions from Dogen Zenji's works, most of them part of the Shobo Genzo.
So I will read from the Sutra book because it's easier to read than the Iwanami Bunko version. The Iwanami Bunko version has the advantage that there's footnotes that explain the characters. The Sutra book has the advantage that the letters are bigger and then that you have furigana for all of the kanji. まあ、岩波文庫には水野直子さんの注釈はついてますけれども、こちらは字も大きくて振り仮名もついているというありがたいところがあります。まあ、漢文の読み下しは若干違うけれども、大体同じ意味だと思います。まあ、まず読んできます。不要山の開祖、茂原行事現状の本源なり、国主より上昇禅寺号並びに司法を保うに、そ受けず。失礼します。首相愚事す、国主とがめあれども、し、ついに不従なり、米党の褒美伝われり。不要山に安世しに、同族の戦争する者、おおよす数百人なり。日時期祝一杯なるゆえに多く隠骨し、し地高て負債せず、ある時衆に示して曰く。うんぬん、ここまでは先月も一回、説明していたと思いますけれども、不要山の、まあ、同会という、これはまあ曹洞宗の、まあ、私たちの祖師の一人です。まあ安泰寺で出家得道をすると、もともと沢木老師が書いた「ケチ脈」を写すんですけれども、なぜかこの同会の会だけは間違ってますね、沢木老師が。間違うことがあるんですね。沢木老師は階段の階で書いてしまっています。本当は階段の階じゃなくて、ここの、木片の階です。まあ、ここで、行事にはたくさん の、 あの 仏祖方が実物見本、私たちの修行の実物見本として使われてますけれども、この不要山の開祖についても行事現状、現状コアの中でも一箇所だけ現状はこの見るという見という字で書かれてます。これがたまたま道元禅師が間違ったそう書いたのか、弟子の一人がそれを写す時に間違えたこの見るにしたのか、あえてそういうふうに書かれたのか分かりませんが、まあ、振り仮名も現状という振り仮名がついているので、まあ、現状、現れる、ここに現わになってくる、その実際に具体的な形として表す、まあ、そういう意味合いでとっていいと思います。つまり、まあ、不要山の同会は、私たちの修行、つまり行事を具体的な実物見本として表した祖師であるということです。行事現状の本源なり、国主より上昇禅寺後並びに司法を立てたを保うに、そ受けず首相愚事す。俺も先月も言いましたけれども、ある時に、国王から上昇禅寺という、まあ、禅寺号をいただいて、ついでに紫の衣まで向こうから送ってもらったけれども、それを、同会禅寺は受けなくて、まあ、丁寧なお断りの手紙を書いて受けなかったと。国主とがめあれども失意に不従なり、国主はなかなか諦めなかったけれども、最終的に受けることはなかったと。そして米党の褒美伝われり、それはどういうことかは具体的に後で説明されるけれども、この
まあ、おかゆよりも薄い、ほとんどお湯のような薄いおかゆ、その味は未だに伝わっている。不要山に安世しに同族の戦争する者、およそ数百人なり。なぜか数百人となってます。確かに岩波文庫もそうですけれども、特に深い意味はないでしょう。この道会が不要山という山に庵を構えたときに、出家在家を問わず数百人の人が、まあ、まるで山が流れて、海になるような感じで集まったと。日時期宿いっぱいなるゆえに多くインコス。たくさん集まったけれども、1日に1杯のおかゆしか出ないので、多くの人はまた逃げ出した。死地皇帝負債せず、ある時、主に示して湧く。その不要どうか、みんな食べるものなかったし、師匠の不要どうかも、あえて人に呼ばれても、ごちそうに呼ばれても、そういうパトロンのところに行かなかった。そしてある時には次の、ことを自分の弟子たちに示したと言われている。The first part I already spoke about last month, but I want to read it and talk about it again. This time I'm going to read from the Shasta Ebi translation, which is at the bottom of page 420 of the PDF that can be found at thezensite.com. Our ancestor Dokai of Mount Fuyo manifested a pure wellspring of ceaseless practice. Ceaseless practice is the Shasta Abbey version of Gyoji, while Nishijima has conduct and observance. Conduct and observance or ceaseless practice. So, Dokai of Mount Fuyo is a pure wellspring of ceaseless practice. When the ruler of the nation tried to bestow upon him the title of meditation master Josho, along with a purple kesa, our ancestor would not accept them and wrote a letter to the emperor politely declining his offer. Although the ruler of the nation censured him for this, the master to the end did not accept them. His rice broth has passed down to us the taste of the Dharma. What is meant by this will be explained later in detail. When he built his hermitage on Mount Fuyo, the monks and laity streamed to his refuge by the hundreds, because he served them only one bowl of gruel as a day's rations. Many of them left. The master, upon a vow, did not partake of any meals offered by donors. One day he pointed out the matter to his assembly, saying the following. まあ、あの道元禅師が行事の形はこうあるべきだと言っておきながら、実際に道元禅師が亡くなった後に、まあ道元禅師は常用大師、桂山禅師は常西大師という号をもらいに、わざわざ曹洞宗の坊さんたちがお願いして京都まで行列を作って多くの花を包んでお願いして、紫のお袈裟も今はもうおそらく明治時代からは特に、天皇陛下から許可などはいらないでしょうけれども、それも多分徳川時代にはいちいち、まあ、暗いおもらうのにも紫の袈裟をつけるのにもわざわざ、京都の天皇陛下のところまで行って許可をもらってたと思いますね。
確かね、いつか騒動の研修会の人権研修の時にその話を聞いた覚えがありますね。まあ、道元禅師がするなと言ったことを相手みんな喜んで時間とお金を使ってするわけです。まあ、それはともかく、不要王山の道会は自分の弟子たちにこういうふうに示して言われた。それ出家は人狼を厭い生死を脱せんことを求めんがためなり、心を休め念をやめて半円を断絶す。かるがゆえに出家と名付く。兄なおざりの利用をもて平生を埋没すべけんや。時期にすべからく両党殺戒し、中元放下して、声に合い色に覆うも、石上に花をうゆるがごとく。利を見、名を見るも、眼中に説を作るに似たるべし。言わんや無視よりこの方、これかつて経歴せざるにあらず、またこれ次第を知らざるにあらず、神戸を本じて、おとなすに過ぎず、ただ格のごとくなるにおいて、なんぞ持ち因くくとして頓練することを。今やめずんば、さらにいずれの時をか待たん。まあ、ここまでにしましょう、まずは。それ出家は、出家として、まあ、仏門に入って修行をするということは人狼を厭い、要するに俗世間 の生活を、まあ、煩わしいものとしてそれを逃れ生死を脱せんことを求めんがためなり、だから明日何を食おう、どんな服を着ろうというのは俗世間の人の思いで、出家したならばそういう思いからこそ、まあ、自由になるためにはこの道に入ったはずである。心を休め念をやめて半円を断絶す。不感座禅儀でも新意識の運転をやめ、年間層の識量をやめてという言葉があったと思います。求心即念と漢文では出ていると思いますね。まあ、もともと念という言葉は仏教用語としては決して悪い意味ではなかったんです。八正道の中にも正念がありますし、八大人格の中にも不毛念、念を忘れないという言葉があります。その時は念はまあ気づきという意味ですけれども、なぜかこの時代、もう不要山の道会の時代の中国では念というものはむしろもう、まあ、休息させるべきものとして捉えられているんですね。念観想をするわけではなくて、この念を休ませる。まあ、内山老子で言えば、座禅中の心に何も浮かばないというわけではない、浮かぶんだけれども、その浮かんだものに気づいたならば手放す、そういうことですね。あるいはまた不感座禅儀では、生への放射し万事を休息する。最近私はよく、まあ、言うのはゲームをやめる、ボンプのゲームをやめること、勝った負けた損した得したというのもそうだし、明日何を食うんだろう、3年後5年後10年後自分は果たしてちゃんと生活できてるのだろうかと、
まあ、昔の特にまあ中国、日本でもそうだけれども、出家したら結婚はできない、このまま子孫も残さないというのはご先祖様に申し訳ないじゃないかと、親孝行してるんじゃないかと、そういろんな思いがあるけれども、それを全て手放すというのはここの信を休め、念をやめて、半縁を断絶すの意味だと思いますね。カルがゆえに出家と名付く。それができなければ出家と言えるはずがない。それができて初めて出家と自称できる。兄直ざりの利用をもて平勢の埋没すべけんや。この利用、まあ、他のところでは道元禅師の作品などでも福分という言葉が出てきます、お坊さんになって飢え死にをすることはまずない。まあ、昔の日本か中国はどうだったかわからない、お腹が空いてて仕方ないしという人もおったけれども、まあ大概は食べれる。何の、生産作業もしてないのに食べれる、切るものもある。それはなぜかというと、お釈迦様は本来なら100歳まで来てたはずなのに80歳で亡くなった。つまり自分の寿命のうち20年間を、残りの弟子、孫弟子、ひぎ孫弟子に施してくださったお釈迦様のおかげで私たちは今でも生活できているというのは、まあ、釈尊からいただいた福分で、まあ、この利用もそうじゃないか、まあ、お釈迦様からいただいたもの、周りの多くの方々からいただいたもの、それをなおざり、つまり、まあ、無駄にして、なおざりの世をもって平生の埋没すべかんじゃ。それを無駄にして、もう普通のその辺の凡夫と同じような生活に落ちてはいけないだろう、そこまで堕落してはいけないだろう、むしろこの凡夫がハマっているこのゲームを降りるために出家したはず。そのゲームを降りたならば、お釈迦様の福弁、多くの方々のお布施をいただくという、ことはできていっても、同じゲームをやっていれば、そんなお布施をいただく権利はない、まあ、そういう意味でしょう。時期にすべからく両と殺害し、中元放下して、声に藍色に王も、石上に花をうゆるがごとく、利を見、名を見るも、眼周に節を作るに似たるべし。時期にすべからく両と殺害し、この両とというのは、分別の世界の良し悪し、丸、ペケ、損得、まあ、良い悟りなどという、まあ、区別。これが良くてこれが悪い。これが嫌でこれが欲しい。それを全部やめてしまう。手放しておくというのが両との殺害ですね。で、仏教には中道という言葉がありますけれども、まあ、中道はまさにこういう一切の区別をやめて、その区別を超えたところから物事を眺めるのが中道ですけれども、まあ、たまには中道というのは、まあ、ちょうど真ん中、いいと悪いと言えば、まあ、良くもない悪くもないようなあり方。迷いとさそりで言えば、まあ、悟っているわけでもないけど、迷っているわけでもない。
その真ん中を行く。でもそれは仏教で言う中道ではない。それはむしろここで言えば中間、両極を足して2で割ったような、悪く言えば中途半端な生き方。この分別の極端はもちろん取らないし、かといって分別の世界で真ん中を狙うようなそんな中途半端なこともしない。両党殺戒し中原放棄して、丸ペケも捨てるし三角も捨てるということですね。簡単に言えば中原、丸も捨て、ペケも捨て、三角も捨てる。声に合い、色に覆うも、石上に花を揺るがごとく利を見、ま、なお見るも、中間に説を作るに似たるべし。これは、学童用人賞の最初の言葉の響きにもよく似てます。その時は、まあ、二人の伝説的な中国の美女の話が、出てきますけれども、また伝説的なすごく声の美しい鳥の話、例えば出てきますけれども、この美女を見たとしてももう秋の梅雨が自分の目を、潤っているような、まあ要するにそういうものが全く眼球に入らない、眼球に説を作るというのは、まあ目にゴミが入った、目にゴミが入ったような感じで、美しいものが見えたとしても、綺麗な声がそこに聞こえたとしても、まるで石の上に花が植えられるように根がつかない、そこでまあ有名な禅の公案ですけれども、バス昭案という公案があります。バシショウアンと読む人もたまにいますけれども、おそらくバスショウアンが正しいですね。まあおばあさん、ばあさんがイオリを焼いてしまったという、こんなふうに書きます。どういう話かというと、ある、まあ、信仰の深いおばあさんが20年ぐらい、あるお坊さんに、まあ庵を用意して、ここで、まあ、住んでくださいと。で食事もここで準備しますと。身の回りの面倒も見るから、自分の修行だけに励んでくださいと。ぜひ悟るまではここで面倒見るから、一生懸命もう座禅して修行してくださいということで、20年ほど面倒見たわけですね。で20年経ってもそろそろ悟ったのかなと思って、そのお坊さんを試すわけです。ちょうどそのお坊さんが庵に入った頃に生まれた孫娘、彼女にはいつもご飯を運ばしたけれども、孫娘がちょうど二十歳になった時に、今度ご飯を運んだらちょっと甘い言葉でお坊さんを、まあ、誘ってみてください、 というで、どう反応するか聞きたいと。でその可愛い女の子の
誘いに対してそのお坊さんは、まあ、まさにここで書かれている石像に花を売るようなものだと答えているんですね。もう私は枯れた松の木のようなものであって、そこで今さら春の風が吹いたって特に反応することは全くないよと、そういう私の目にはあなたのその美しい姿はむしろゴミのようにしか目にはゴミが入っちゃった、そんな気持ちであると、まあそういうふうに、まあ似たような、ここで書いていることと似たような答え方をするわけですね。でそれを孫娘がばあさんに伝えて、ばあさんがなんだこいつに20年も飯を食わしたのかと大いに怒って、いよりを、まあ、焼いてしまった、火をつけて焼いたと燃やしたという公案がありますね。でなんでまあその公案が有名かというと、いや別にこのお坊さんそんな間違ったことはしてない、一つもしてない、もしそこで下手してその若い女の子に手をつけてしまったら大変なことになってた。まあ今こそ日本だったらもうお坊さんも人間だから性欲があった当たり前だというけれども、昔の中国も日本でもその手をつけたら大変なことで、ましてやおばあさんがそれを期待しているわけではない、自分の孫息子を彼と結婚させて自分のひ孫を産んでもらおうという思いで孫息子をそこに生かしたはずはない。何をどう間違えたかというと、お坊さんは、まあ、20年間自分の欲望を全部手放して座禅だけに落ち込んで、そして20年ぶりに若い美女が目の前に現れたとしても全くそこに欲望を感じてない。それはそれで素晴らしいんだけれども、そこで解決しているのは本人の問題だけ。本人はもう煩悩欲望から自由になった。おそらくそのまんま行けば死ぬまで、特にここで言えば人狼を問うこともないし、生死から自由になったんであろう。そのまま安らかに死ぬまで、一日一食のおかゆだけで満足できてただろうけれども、本人が救われただけじゃ大乗仏教としては、うん、大して意味ない。おばあさんが確かめたいのは、この人は生きとし生けるものに対してまあ、どんな呼びかけができるんだろう。誘いに乗らなかったのは良かったけど、全くこの孫娘の生死に響くような言葉、おばあさんの生死に響くような言葉は全くそこから出てこない。ずっと20年間自分の身の回りの面倒を見てた、そういう身近な人にすら眼差しが全然いってない、眼中にない彼らの生死の問題、どういう思いでこのおばあさんが20年間も自分の面倒を見てくれたんだろうかという、ずっと幼い頃から毎日毎日ご飯運んでくれたこの若い子、彼女だってこれからまだ長い人生はあるけれども、おそらくその人生に対していろんな悩みを持っているんだろうけれども、全くそれが、まあ、自分の眼中にもない。だからまあ小乗仏教と大乗仏教という、まあちょっと古い
分け方をするならば、このお坊さんは少女仏教としてはもう全然問題ではなかった。もうアラカンまで行ってたかもしれないけれども、大乗仏教までは行ってない。座禅して下脱はしていったかもしれないけれども、菩薩の実践はあの下脱から出てこなかった。で、まあそういうふうに考えると、今日読んでいるこの不養山の道会の言葉も大乗的ではないですね。大乗であればご飯に呼ばれたらそれは行くべきだし、席上に花を植えるというよりも、まあ一回このゲームを完全に降りてしまわなければダメなんだけれども、降りた後に再びゲームに参加をするという次のステップは必ずあるけれども、不養山の道会がここではまあ最初のステップの話をまず強調します。またまあそれはそれで大事だと思いますね。いきなりこの大乗の話をすると、いっぺんゲームをやめた経験のない人が、いきなりまた山を降りて町で活躍をすると言ったって、そこで何の活躍するのか。いきなり大乗の菩薩としてやるけれども、自分の欲望をいっぺん手放して、自分の思い、自分の頭で良し悪しを測ったりする、この習慣をいっぺんやめた人でなければできない。ですから大乗の立場からこれを読むとちょっと物足りないというか、ちょっと二元論的少女仏教っぽいところはあるけれども、やっぱりここから始めないと中途半端な、本人は菩薩のつもりになっているけれども中途半端なエセ菩薩ばっかり育ってしまう。だからまあ道元禅師もひょっとしてあの京都で10年以上活躍して多くの弟子もできた、在家の弟子、主家の弟子も多くできてたけれども、でその頃はもう仏になるのはすごく簡単だと、座りなさい、座ったらそのまま仏だよ、そういう、分かりやすい教えだったけれども、ひょっとしてこの永平寺に入る頃にはあまりにも中途半端な弟子が多かったという反省が少しあったかもしれない。In English, the now Fuyo Dokai is speaking. In general, because those who have left family life dislike dusty secular toil and seek to get free of life and death. We rest the mind, cease mental images, and cut off ensnaring involvements. Therefore, we are called those who have left family life. How could we regard offerings lightly and use them to indulge in a common life? We should straight away let go of duality and abandon the middle too. When we meet sounds and meet sights, we should be like rocks upon which flowers have been planted. When we see advantage and see fame, we should be as if dust has got into our eyes.
these first lines remind me a little bit of the first lines of Dōgen Zenji's Gakudō Yōjinshū, where he says, to arouse bodhi mind means to see impermanence. And when you really see impermanence, even though you meet beauties like Marilyn Mondo or Brigitte Bardot, it will be like a morning dew in your eyes. Or you hear beautiful songs, it will be just like the howling of the wind. In one sentence here, he says, Fuyodoka says, we should straight away let go of duality, like good and bad, enlightened and deluded, plus and minus. And interestingly, he adds, and abandon the middle too. So in Buddhism, we often talk about the middle way. And some people understand this as, well, you avoid the extreme and go somewhere. Aim at 50%. 50% good, 50% bad, 50% enlightened, 50% deluded. Of course, that's not what's meant by the middle way. The middle way means to be, to go over distinctions, to see reality from a perspective where you don't see black and white. Doesn't mean that you go with gray. You see all of the shades and you're not clinging to distinctions. So that's, I think, what Fuyodokai means when you let go of duality, but you also let go of everything that's somewhere in between. So letting go of duality doesn't mean that you try to do everything 50%. But you could, in a way, say that what he says here is dualistic as well. When we meet sounds and meet sights, we should be like rocks upon which flowers have been planted. It means that when you plant a flower on a rock, it won't grow. So you don't respond to these sounds and sights. When we see advantage and see pain, we should be as if dust has got into our eyes. If you go beyond duality, there's no more dust to get into your eyes. There's a famous koan in Zen that deals with a monk who has been living in a hut for 20 years. And there's an old woman that built that hut for him so that he can practice and attain enlightenment. And for 20 years, she prepared also the meals for this monk. And she has a young granddaughter who, during those 20 years, maybe the granddaughter was just born at the time when she built a hut for the monk. And then later, she started to help with bringing the meals. When the granddaughter is 20, she tells, the grandmother tells the granddaughter, next time you bring a meal to the monk, you should whisper some sweet words into his ears, try to seduce him, and then we see how he reacts. So she wants to test how far he got during those 20 years, if he got enlightened. And when the young girl does this, the monk responds in a way that sounds a little bit like what Fuyodokai says here. He says something like, I'm like a old dead pine tree that's sitting on a rock, and even the warm spring breeze can't bring me to life anymore.
So basically he's saying you can't seduce me. And the young girl tells that to the grandmother, and the grandmother gets angry and burns the hut down. And many Zen monks have been kind of thinking about, well, what did that monk do wrong? The old grandmother cannot seriously have hoped that the monk would start a relationship with that young girl. And of course, that was not the point. The reason why the grandmother burns down the hut is because the monk, during those 20 years, has probably found the way out of his own suffering. He got liberated from his desires, and probably if he had continued like that, eating one meal a day in the hut, he would have attained nirvana and ended nirvana at the end of his life. But what meaning is to the nirvana of one single monk if he can't even address the problem of the old woman that cared for him for 20 years, if he can't even have a word for that young girl that for 20 years, the first 20 years of her life, brought him the meals, and that probably still has 30, 40, 50, 60 years of life ahead of her. And probably she has questions about life. She's expecting something from that monk. And all he has to say is, I'm like a dead old pine sitting on a rock here, and you are no more than a piece of dust in my eyes. You can't seduce me. So in this respect, you could say that what Fuyodokai says here is, from the perspective of Mahayana Buddhism, not so well developed. It's still dualistic. So it's the first step being you stop the game, this game of gaining and losing, trying to get the highest score you can get, trying to win against your rivals. That's what is meant by disliking the dusty, secular toil, seeking to get free of life and death. That means to stop the game. And for that, you must rest the mind, cease mental images, and cut off ensnaring involvements. So you stop the game. You stop the game, but the second step, which would be to participate in the game once again, but now playing with new rules. Those rules being the rules of a bodhisattva, giving, using kind words, helping others, identifying with the others, identifying with all life. This second step isn't mentioned here. But then again, if you don't do the first step first, it's probably impossible to do the second step. If you try to start with the second step and say, well, why then should I go to the mountains in the first place? Why would I invest years of my life into Zazen if life in society is more important? Why don't I start as a bodhisattva on day one? Well, you can try, but the probability that you will end up as a half-assed bodhisattva who just
likes to think of himself, I'm a bodhisattva. While actually you're only boasting your ego, this probability is pretty high. And it could be that at the time that Dogen Zenji wrote this chapter, after having spent more than 10 years in Kyoto, preaching the Dharma to both lay people and ordained monks, and basically saying that it's very easy to become a Buddha, all you need to do is sit in Zazen, and in the same instance, you are a Buddha, and the whole universe turns into the world of enlightenment. Maybe Dogen Zenji also at that time, he had the feeling that among his disciples, there were quite a lot who felt, oh, if it's so easy, if I'm a Buddha already, I can enjoy life in the city. Maybe Dogen Zenji felt that he had maybe raised some, well, half-assed disciples as well. So when he went to Eheji, he probably felt the need to, well, make sure that you start with the first step and that you also take the first step serious. Okay, I'll continue with the Japanese text. Iwan ya mushi yori kono kata, kore katsute kireki sezaru ni arazu, mata kore shidai o shirazaru ni arazu, kobe o honjite o tonasu ni sugizu. これかつて経歴せざるにあらずのこのこれということは、おそらくまあこの前に言われているまあ行事のあり方ですね。心を休め、念をやめて、半円を断絶する。本当は、無視よりこの方、もうずっと前から、こういう実没見本が続いているし、私たちだってかつて経歴せざるにあらず。これを本当は知らないということではない。永遠の昔からその中に私たちは生活していた。またこれ次第を知らざるにあらず。そのありようが分かってないというわけではない。ただ、神戸を本じて、おとなすに過ぎ。ただ、まあ、本末転倒した生き方、考え方をしている。自分の頭と尻尾がもうひっくり返っているという、逆立ちして生活している。まあ、簡単に言えば何でもかんでも私、僕、俺、というものを中心に置いて考えているから、この当たり前の生き方を忘れてしまっている。何でも俺というものを中心に置いて、比較の中で、比較の世界の中で生きている俺。で、この俺に都合のいいものは追っかけて、俺に都合の悪いものを見ないようにして、それから逃げようとする。そういう比較の世界の中に飛び込んでしまっているけれども、本当はまあ、内山老子の言い方をするならば、そういう比較の世界の中、それは頭の中で展開された世界なんだけれども、本当は虫の昔から、永遠の昔から首より下では天地いっぱいの命生きてたと、ただそれを忘れているだけ。頭が展開しているこの劇場の中に飛び込んじゃっているから、それに気づいてない。ただ核のごとくなるにおいて、なんぞ持ち因ククとして頓練することを、今やめずんはさらにいずれの時をか待たん。
この劇場の中、頭が展開したこの劇場の中で応能している、悩み苦しんでいる。この頭の外側に今すぐ出なければいつ出るつもりなのか、今すぐ座禅して比較の世界を卒業しなければいつするの、いつするのだか、いつするのか。天竺教皇の中にも出てくる、今なさずんば、またいずれのところをかまたん。現代僕に言えば今だろう。いつするの、今だろうということ。The next part. Moreover, it is not that since times without beginning, we have never before passed through such detachment. Neither is it that we do not know the condition. If we do not go beyond turning the head into a tail, however, we remain in that upside down state. So here he is saying that actually we have been living in this reality of non-attachment since eternal times. So we actually know what he's talking about. It's just that we are turning the head into a tail and therefore remain in the upside down state. To use the metaphor that Uchiyama Roshi is always using is I'm not sure about the English books by Uchiyama Roshi that are available, but a lot of the Japanese books by Uchiyama Roshi, he starts to explain our human condition first by saying that each of us lives in their own reality. And for example, when I drink some of this liquid and I taste it, even if you would drink from the same cup, you couldn't taste what I taste. And we never see what another person sees, even if we look at the same mountain or at the look at the same flower. We don't see the same mountain. We don't see the same flower. We only, think we do because we share language. And this is how we communicate with each other. So we can talk about that mountain, we can talk about that flower. And quite a lot of the times we do agree, so we suppose that there's an objective world out there. There's an objective world out there that we share with each other. And then Dogen, not Dogen Zenji, but Uchiyama Roshi says what we do then is actually we, in a way, we cut off our bodies here. So we cut ourselves off from the reality of life. And what we do is we jump into here, and out of a sudden we live in this world where it's possible to compare. So here there's winners and losers. There's money, for example. There's money and people want money, and there's suffering and people want to escape.
the suffering, and they want to go here and there, and there's winners, there's losers. Well, originally, you can't even, no comparison is possible between my life and your life. But out of a sudden, you forget about this, and you jump into this world, and you only live here. So you think, if somebody asks you who you are, you would respond with, well, I'm this person here, and you got a name, and you can compare yourself to the others. But actually, when we talk about the reality of life, there's no comparison possible. So what Uchiyama Roshi says you need to do is, well, you sit in the Zen. And what the Zen does is that you come from this level down to the level of, well, what's actually happening, what you have forgotten all the time. You're living a life that's actually beyond comparison. It's not that these thoughts here would not also be a product of life. They are, but this is not life. It's sustained by life. And, well, using these illustrations, you could say that what Fuyo Dokai says here, that we've been living this life all the time, even at that stage. We had just forgotten about it. We've been here all the time, but we've forgotten it because we took the head for the tail. We were living in our heads and completely forgot where the head gets its energy from or what sustains this. So stopping the game means basically this step. You get down here again. You realize, oh, it was only a game I played up here, but there's something outside of the game, something that sustains that game. まあ、内山老師の、まあ、進みと安らいという本にも出てきますし、ここまではいろんな本に出てきますけれども、私たちは宗明老師の言葉で言えば、一発も貸し切りできない命を生きているけれども、言葉が通じるからいつの間にかみんなで共有している世界というものを作って、その中に飛び込んで、その中の登場人物の一人で生きているつもり。で、比較の世界の中で生きているけれども、本来は比較も何もできない、この現実を忘れてしまっている。自分の命を切り捨ててしまっている。で、出家して座禅をするということは、またこの命を思い出すこと。もちろんこの段階でも、この段階でも命に生かされて生きているということは間違いないんだけれども、もう本末転倒して、俺というものはここじゃなくてこいつだと。尻尾を頭だと思って、頭を尻尾だと思っている。で、このゲームを一旦やめたら、あ、これゲームだったんだと、ここに、ゲームにの一コマじゃない、このゲームを超えた命があったんだということに気づく。もう少し先に行きましょう。故に戦勝、人をしてただ根治を人客せんことを要せしむ。よく根治を尽くさば、さらに何事かあらん。もし心中無事なることを得ば、仏祖なおこれ恩恵のごとし。
一切の世事、次年に礼端にして、まさに初めてなへんと相応せん。ゆえに戦勝士として、ただ今時を人客せんことを要せしむ。昔の祖師方は、こういうふうに、まあ、教えている人にこういうふうに伝えている。ただ今時を人客せんことを要せしむ。今やることをとにかく今やる。今ここになりきる。今ここでこのゲームを降りる。比較の世界から比較のできない世界に飛び出す。今時を人客せんことを要せしむ。よく今時を尽くさば、さらに何事かあらん。今ここ、ゲームを卒業すれば、他にすることは何も残らない。今ここでこのゲームを降りれば、それでおしまい。もし真珠無事なることを得ば仏相なおこれ恩恵のごとし。これはまあちょっと面白い善っぽい表現です。なぜかというと恩恵というのはまあ敵という意味ですね。敵です。で真珠無事なることは心の中に何にもない。つまり全てを手放した状態ですね。それこそ内山老師で言えば頭の手放しの状態ですね。もし頭を本当に手放したならば、仏相は敵になる。という表現ですね。ですから一見見てこれおかしいんじゃないの、むしろ頭を手放したならばもう仏祖の中身入りをするわけだから、法華経の例えで言うならば今まで、まあ、泥棒のつもりで仏の家で暮らしたものがあここは俺の家だったと、仏は俺の親父だったと、私は仏の子供だったと気づくけれども、ここはそうじゃなくて真珠無事なることを言えば仏祖なおこれ恩恵のごとし。これで何が言われたい言われるのかというと、おそらくあの生死の巻で2行目は生死の中に仏なければ生死に惑わされずでしたか、まあ、そういう意味合いの言葉があったと思いますね。生死の中に仏あれば生死なしから始まる。この悩み苦しみの多い現実生活の中に仏こそいれば悩み苦しみは消えるんだ。この仏は誰かというと自分自身。自分自身において仏を現状させれば生死から下脱できる。ところがこの仏という思いすら邪魔になる、余計な思いになってしまう。だから生死の中に仏なければ、この生死という思いをまた手放して、いや仏という思いを手放して、仏というものも余計な概念である。仏もいらない。仏まで殺してしまうと、生死に惑わされることがなくなってしまう。だからそういう意味で、この仏相なおこれ恩恵のごとしと言われていると思いますね。自分の心の中に本当に全てを手放したならば、仏だとか菩薩だとかそういう言葉も余計な言葉になってしまう。それすらいらない。ありがたい仏さん
ありがたい菩薩さん、そんなものすらもううざんくさい、鬱陶しい、まあ邪魔者になってしまう、そういうことだと思います。一切の世事事前に冷淡にして、まさに初めてなへんと相応せん。ましてや世俗の物事はもう自然に、その味を失ってしまう、冷淡にして、もうそれについては全く興味が湧かなくなってしまって、もう反応しなくなってしまう、なへんと相応せん、もう全く自分のアンテナがそれに対して反応しなくなってしまう。何時水やで、また続きます。Neither is it that we do not know the condition if we do not go beyond thinking that if we do not go beyond turning the head into a tail, however, we remain in that upside down state. And then the next part. Why should we suffer the pain of greed and love if we do not put an end to them here and now? What other time can we expect? Therefore, the saints of the past taught people that it is solely vital to exhaust the moment of the present. When we are able to exhaust the moment of the present, what further problems can there be? When we have got the state in which there are no problems in our mind, even a Buddhist patriarch will be like an enemy. When everything in the world is naturally cool and pale, we will then accord with the ideal for the first time. And there's one sentence in here which is a little bit confusing, which is the one, when we have got the state in which there are no problems in our mind, even a Buddhist patriarch will be like an enemy. So in Zen, we are aiming at that state in which there are no problems in our mind. The Japanese is Shinshu Bushi. So in the mind, there's not a single thing. You let go of everything. Uchiyama Roshi would say, opening the hand of thought. And when you do that, the sentence continues, even a Buddhist patriarch will be like an enemy. Why would the Buddhist patriarchs be like an enemy? Shouldn't it be rather the opposite way around, that you realize, like this lost son in the Lotus Sutra, who lived like a thief in his own house, and then he realized, oh, actually, this is the house of Buddha, and I'm the heir of this house. So I'm the son of Buddha. Why would the Buddhist patriarchs turn into enemies when we have no problems in our mind? I think what is meant here is what also the second sentence in Dogen Zenji's Shoji chapter of the Shobogenzo expresses. The Shoji chapter, life and death chapter, starts with, if there's a Buddha in life and death, there is no life and death. Which means that, well, we suffer because we were born without wanting to be born, and we suffer because we have to die without wanting to die. So life and death is basically short form for suffering, samsara. But if there's a Buddha in this life and death, that means if you live this life and death as a Buddha, then it's not life and death anymore. It's not samsara anymore. It turns into nirvana. But then, interestingly, in the second sentence, Dogen Zenji says, if there is no Buddha in life and death,
there's no being deluded by life and death. In the first sentence he says you have to find the Buddha in life and death. In the second sentence he says, well, if there's no Buddha, you're not deluded by life and death. So in the second sentence, Dogen Zenji makes the point that as long as you're still attached to the idea there must be a Buddha in life and death, I have to live as a Buddha. Or maybe you even think, I am that Buddha. I grasp it. Now finally, I live this life as a Buddha. And it's not life and death anymore. Now it's nirvana. Then this thought in itself becomes a delusion. So if you really let go, you also have to let go of the idea that it's our aim to become a Buddha, that we are all children of the Bodhisattva. If you really let go, even this thought of there are these Buddhist patriarchs somewhere and we have to become like them, it's one thought too much. So that's, I think, what this sentence tries to express. When we have got the state in which there are no problems in our mind, even a Buddhist patriarch will be like an enemy. Even the thought of a Buddhist patriarch would become a problem for ourselves. So if you let go of these thoughts, you also have to let go of Buddhist patriarchs. Or Rinzai would say, if you meet the Buddha, kill the Buddha. If you meet the patriarch, kill the patriarch. That's basically what's meant here. When everything in the world is naturally cool and pale, we will then accord with the ideal for the first time. Okay, it's 20 past 7. I could still go on, but maybe I'll stop here and continue next month. Do you have any questions? Mara ma Suzuki Ali Mas Kiledomo ma Raigetsu Nishite Okimas Shitsumon To Ali Mashtala Nandemo Kite Kudasai. ここはまあ前回のところなんですけど、同族の戦争をする者数百人になり、一時期宿いっぱいになるゆえに多く引越すっていうところを読むたびにというか、なんか安泰寺のなんかこう。イメージ、ここで自分たちのリアルな仕事、もう思い出す、思うんですけれど、いつもここその、まあ、行事の巻、まあ、道元禅師はいつもすごく、まあ言えば想像もできないような厳しい修行の内容を、提示されているこの行事の中だけですけど、それこれ事実ですか？まあね、あのそんなあのベートだけじゃね、あの冬もない、あの腰まで、あの積もるような雪の中じゃ越せない、だからちょっと持っているところもあるんでしょう。うん、それはあると思いますね。まあその
そのアンタジエの言葉の中に内山老師は最後に真面目な修行者が悩まないでいいような、まあ、道場を願ってお互い協力することだと言ってます。ある意味では、まあ、ここと全然違う、悩まないでいい、だから、まあ、ちゃんと食事も心配しなくていいように雨漏りしたら、まあ、寝る場所ぐらいはあっていいように、5年後10年後のこと、まあ、保証できないけれども、そういうことを全く心配しなくていいように、真面目な人が修行しやすいように道場を作りましょうということなんだけれども、実際問題、まあ安泰寺、今の安泰寺もそうだと思うけれども、一つは真面目な人と不真面目な人をどうやって分けるか、その何ていうか振り分け、そもそもいや振り分けする自分ってそこまで真面目と言えるかどうか、そんな真面目な人っていないじゃない、人にお前は真面目さが足りないから出ていけと、そんなことを言えるかどうか、というのが一つの心配。この行事の負けはもうよっぽど真面目な人じゃないとこれは耐えられないというのをアピールしているけれども、おそらくまあ道元禅師の時代もそれほど真面目じゃない人も来てたと思いますし、道元禅師もおそらく、まあ、まずはお坪大臣がしっかり確立してない人でないとここは修行できないよと言うけれども、そういう人ばっかりじゃないからこそうるさくそれを言うと思う。この悩まないでいいというのも、その悩みはいくらでもあるし、そのもちろんその食べ物だとか建物のことでも悩むし、人間関係においても悩むというのも、その要するに真面目な人ばかりじゃないから、こいつ本当に大丈夫だろうかと、このまま置いていいんだろうかという悩みは必ずある。で、まあその私がここの住職になってから、まあうるさいほど言ったのは、その自分のケツは自分で拭けということだけれども、そう言いながら私も他のみんなも結構その人のケツは拭いてたと思う。だから一応建前としては、安泰寺に来たら誰もお前のケツは拭かんぞ、それぐらいは自分でしなくちゃいけないぞということを言っときながら、いざという時は拭く。だからこの行事の場合、牧の場合も、その道元禅師は一応もうそれこそ飢え死にする覚悟がないと修行はできないよ。でもまあ道元禅師だとその鎌倉まで出て、そこでまあどういうつもりで鎌倉に出たかわからないけれども、ひょっとしてその伊平寺のサポートを得るとか、そういう支援を得るというのも一つの目的としてあったかもしれないし、旗の義重というパトロンも道元禅師はそれなりに大事にしたと思うんだよね。これを言っときながら、道元禅師だって一生不利僧侶じゃなくて僧侶に離れることもあったし、パトロンは大事にしたし、みんなの食べるものはちゃんと考えてはいると思う。ただ最初はもう本当に誰も自分のことを心配してくれないかもしれないし、本当に死ぬかもしれない、
食うものもないかもしれないし、5年後、10年後に自分の生活を保障するものは何もない。やっぱりそういう覚悟がないと、まあ歪んだ出発になってしまうと思いますね。でも実際に来たら、まあその後でその米の量を300ラクジュで割って、その日その日量を変えないとか、そんなバカなことあんたしてやったら、その今の少ない人数だったらとても食えない、膨大な量は出るし、20人がおったら全然足りないし、そんなことは現実にはできない。それは現実にはできないけれども、だけどその昔だったらもう肉がないから、もう力が出ないっていう人がおったら、それだったらどうぞ変えてくださいと言うしかしょうがないし、今は逆に私はベジタリアンのになんで肉が出る、そういう人が出たら、それもまた東西するに任すと、どうぞ西にも東にも他にたくさん修行道場があるから、そこ当たってみたらどうですかという。別に嘘が書いてあるわけではないけれども、じゃあこれをもうこういうふうに書いてあるから、もう安泰寺でも明日からはもうあの米蔵に入ったやつを360で分けて、その日その日安泰寺のあれではそれしか炊かない、人がイノシシが鹿を持ってきたとしてもそういうものは受け取らないとか、そんなことはしなくていいと思う。いや、あの安泰寺にだからとどまらない人がたくさんいるっていうのは、はい、多く残すっていうところとか、はい、重なる、感じがあるんですけど、でまあここを読むと、それがあくまでもいかにも冬老会が、まあちゃんとした行事をしたからみんな隠居したと、まるでそれが本物の修行道場はそうであるべき、で安泰寺もこの間、まあ、80日のトライアルで本当にとどまる人が12人1人いるかいないか、でそのうちもその3年以上いる人は3年以上いる人100人に1人もいなかったんじゃないかな。でもそれは自慢のネタにしてはいけないと思うんですね。だから多く隠居するというのは決していいことではない、むしろなるべくここに留めてあげたい。ただみんな留めると真面目な 人が悩まないで修行できる場所の、その真面目な人がいつの間にかもう不真面目な人たちの、要するに社会人になりすぐれた人たちの、たまり場になってしまうという、あるいは精神病院代わりになってしまう。だからそういう人たちも面倒あげれたら面倒あげたいけれども、なかなかこちらにもそういう力はないし、そういう人ばっかりになっちゃう人と、修行道場ではなくなってしまうから、一部の人が降りてしまうのは仕方ない気がしますね。それはまあ最近の安泰寺だけじゃなくて、私の師匠の時も、その師匠の師匠の時も、あの確かに安泰寺へのこす言葉の中でも書いてあったと思うけど、その六道輪廻の禅の話があって、地獄禅があって、餓鬼禅があって、畜生禅、阿修羅禅、人間禅、天国禅というのがある。でまあ畜生禅はただ食う場所と寝る場所が欲して来る人のことだけれども、そんな人が来たらもう叩き出したらいいみたいなことを内山老師が言うわけですね。ただ
三度の食事と着るものだけのために着てる人、でも一方で知事審議の最初には何だという話が出てきて、お釈迦様が無理やり二色気得度させて可愛い奥さんと別れさせて、本人は全くそのつもりはないけれども、最初は天国を約束してそれでやる気が出たけれども、行き詰まったら実は、そうじゃないんだよ、天国のためでも修行しないんだよと最後に納得さすけれども、このなんだもお世辞にも真面目と言えないけれども、お釈迦様はそういう人たちも弟子にした。まあ無理やりに厳しくする必要はないと思う。ただあまり緩くすると中途半端な人ばかりになってしまう。そこが難しい。そこが難しい。その多く引越するのは何かっていうことだと、原因は理由は、多く引越だから、まあ、いろんな人を見てて、なんでみんなそのまあ一番最後の文明さんも面白くなくて、他になんか楽しいことを探して、探しながらここで時間を過ごしていい、でやっぱりつまらないから出ていっちゃった、で最初はやっぱ早く出るって、で今度は7月に、そしてまた早く出てっちゃった、でもうコロコロ変わるんですよね。だからまあその人間の差がなんでしょうけど、そのなんとなく面白いものをで自分の心をこう満足させることをに重きを置いてるっていうか、そういうことに気がつかない。要はなんか おもちゃがないと遊んでられないっていうところがあるんじゃないかと。まあみんながそう。でそこにハッと気づいて思いとどまれる人と、そうじゃない人。それこそ、今去年かおととしか、若い二人が、なんか昭和の修行と平成の、昭和の修行はもう古いんだと言ってはいたんですけれど、だからただ平成の修行でもそこに一貫したものがなければ何も意味がないんですよね。だから私はそこをいつも、まあ、自分にも問い、人にもと問いかけてて、だからみんながあいつはっていう、まあもちろん私 あの個人的なその問題はあるとは思うんですけれど、そこじゃない、もうちょっとところに目覚めないといけないのかなと、いやそのバランスは難しい、でいやもちろんこの前のカナダから来たあの人だって別に置いてあげていいんじゃないかとか、道長さんもこの前、昨日かおとついか、なんか8月14日まで日本にいるらしいけどドイツの若い子どう、とか、私はそういうのはちょっと観光客はいりませんっていう感じがするんですよね、置いてあげたらいいんじゃないかって、自分たちも楽になるし、自分たちのサムを楽にするために私は人を置くっていうのはちょっとポイントが違う気がするので、まあ、もちろんそのバランス問題ですけど、特にでも夏に向かって、私はその夏の期間は道長さんと多分見方が違うのかもしれないんですけど、夏の期間はだからスケジュールも変わって本当の修行をしてない、じゃあ夏の時にリトリートの人が来てもいいんですかっていう声を
この作業の時に、うん、それと同じことだと思っていて、うん、新しい人がやってくるっていう、うん、でそれこそみんな甘い蜜を最初に吸ってしまうと、じゃあ8月26日から真面目にじゃあやりましょうって言った時にどうしても抜け道探したくなるし、でちょっと普通にすると文句も言いたくなってくる、うん、っていうのが私はすごく感じられる、うんうん、だからそれは受け止めなければいけない義務はこちらにはない。ただそのまあ何らかの縁になるかもしれない、何らかの気づきにのきっかけになるかもしれない。どう見たってその真面目には見えそうにないけれども、まあ多少なりはこちらで尻拭いをしながら面倒見てあげようという余裕があればやったっていいと思う。私も最初の10年はそればっかりやってて、まあ疲れた、正直言ってそれですごく疲れた。それが良かったか悪かったかわからないけれども、わからない。ただその最初はお世辞にも真面目に見えなかった人は1年後にはまだ行ったし、結構育ったというケースもある。だから全部最初から古いにかけて落としてしまうと誰も残らない。まあ、別に誰も残らなくたっていいというんだったらあれだけれども、要するに自分たちが何とかしてここを支えないといけないという現実問題を考えた時にはやはり何人か、多くの人はいらないけれども、数百人なんていらないけれども何人か欲しい。で過去の人を見てたら、もう最初ここ来た当日か、あこの人真面目だなという人はそんなにいなかったと思うね。うん、みんなもうフラフラ、私だってその最初は留学生で半年だけ来てたし、フラフラしてた。でもそこでもう最初からお前はもうまだ留学生だからあんたちはダメだと、もし言われてたならば、あんたちに縁ができてなかったという可能性もありますね。うん、だからまあ今日のこの祇園精舎を読んで、ちょっと物足りないというか、これだけでいいのかと思うのは、一番最初のこの出家は人狼を厭い生じを脱せんことを求めんがためなりということ、要するに安泰寺に来る人たちはその世間の人狼を厭い煩わしい世俗の生活には疲れた、生じはもう下脱したいという、まあ、そういう思いで来るけれども、逆に言えば要するにバカンスしたいだけ、人狼を厭い、もう働きたくもない煩わしい人間関係から解放されたい、家族がいればこの家族もしばらくの間は置いときたい。なぜそれがちょっと物足りないかというと、生じで道元禅師は生じそのものが涅槃であって仏の命なんだと、要するにその私たちはこの生じから別のところに行くために修行してるんじゃない。でもここだとなんかそういう書き方がされている、ちょっとそういう響きがある。だからこそ綺麗なものだとか綺麗な音は耳や目に入っちゃいけない。で要するにこのところから出発すると、最初は安泰寺に来たらまあ朝4時にさえ起きていれば本堂には座る場所も用意されて、6時にご飯が出て、それも自然な無農薬の玄米と野菜のものが出て、修行仲間と修行させてもらって、みんなまあ最初はいいんだけれども本当に初
80日行ってそれで3年おるかおらんかという選択を責められると、まあ安泰寺も所詮は人狼の中、障子の中の風景だということに気づいて、でこの人狼を厭うっていうところを超えないと、障子を脱せんというところを超えないと、それこそ嫌なことは嫌なりにとにかくさせてもらう、嫌なやつと相部屋になったとしても、じゃあこの嫌なやつとこの六畳の部屋でいかに仲良く修行ができるか、要するにそれを俗世間でできなかったからこそお寺に行こうとしたけれども、じゃあ今度俗世間ではできなかったこと、また同じ問題、現実問題にここにぶつかったけれども、じゃあ今度こそ人間関係の悩みはから逃げるんじゃなくてここで解決しよう、煩わしい大変な思いはここでもいろいろあるんだけれども、ここでしよう、だからまあ安泰寺に来る人の中には、まあ最初から素晴らしい、この人こそ来てほしかったという人もたまにいるけれども、多くの場合はどうで願わくはそのうち気づいて、安泰寺もそんな俗世間とはまあ違うけれども結局同じ問題が起きるんだと、でその時に今ここでこれを解決しないとどこ行ったって解決できない、100人中何人気づくかわからないけれども何人かは気づくかもしれない、それにかけてまあ人を受け入れる、でまあそうじゃない人はどこまでここが、面倒見れるかどうか、それは自分の器とか、まあ、正直言って向き不向きともあると思うんだよね、人によっては、まあ、この人の悩み苦しみは相談に乗れるけれども片方はもう片方はこれはどうも苦手、申し訳ないけれども俺にはもうお手上げだというそういうこともあると思いますね。あんまりイレギュラーなことは作りたくない、私が多分許容量が少ないためにイレギュラーなことは、したくない、しなくてもいいと思う、でその80日って決めた期間に来てやろうっていう人はもうだからその期間を、受け入れ期間を決めてるから、それはそれでそれを全うしたらいいだけの話だと私は思っているので、わざわざ例外を作って、いろんな人を入れなくてもいいと思う、ってか例外にしてくれっていう方のセンスを疑っちゃうんですね、私の感覚だと、いやこういうふうに決められてるのは なんでそれに従えないわけっていう感覚に私は なるんですね、でまずそういう人は大体来てからもう違うことをしたくなるっていう私なんかいろんな人を見てたら割とそういうことがあるので、でしかもやるやると言って結局はやらないで帰っちゃったりっていうこともあるので、
くさんの人入れてあげたらいいけれど、世界中の人は救えませんから、うん、結局の話は、うん、それに私が救ってあげるんじゃなくて、安泰寺が救ってあげるんじゃなくて、自分が、うん、自分が自分で、救う道を探さなければ結局は救われないわけで、と今はそう思います。もちろんそれはもう本当に神を解けるところだ、どうぞどうぞって言ってあげれたらそれはそれでいいんですけど、結局は皆さん来られてもいろんなものを散らかして見て見るだけっていう印象も多々あるので、現状としてはそこを今ちょっと片付けたいという、整理をしたいという、お断りして私のわがままで、してるかもしれませんけれど、じゃなければみんな結局は志を持ってきても、グループボケのグループに入っちゃうんですよ。結局そういう 人をたくさんここでなんか適当な人を多く受け入れちゃうと、グループボケっていうグループを作ってしまうことにもなるので、逆に作っていたと思うんですね、これまで。だから、安泰寺のこの修行のスタイルがどのみんな来て接心に驚いたり、サムの大変さに驚いて、もうそれだけで自分は無理だって言って帰っていくあるっていうところは、おのずから自然に祝いっぱいになるゆえにというところが安泰寺の座禅だったり、サムだったりということになるのかなという感じですけど、人が少ないともっとシンプルに何をしないといけないかも自覚として分かるので、これまでは私がうるさく言ってそれをやらないといけないのが嫌で、みんな多分私に文句を言ってたと思うんですよね、なんか構図はそんな風にいつも感じているので、そこは自分で気づいて自分ができれば私は別に何も言う必要がない。私の言うだけでも疲れ果てて随分なエネルギーを使うので、そこがちゃんと分かる大人の人じゃないと、ましてやこんな厳しい環境の中での修行はできないと。もちろんそのため のちょっとでも気づけるためのアプローチっていうのは私とか、指導者 のに問われてるところだと思う。日々どんなふうにアプローチしてより自覚ができるようにしていくかっていうことは、上に立つ者がいかにそうアプローチしていくかっていうこと、でもそれは直接に尻を拭ってあげることとはまたちょっと話が違うと思うので、それは尻拭ってあげたら簡単ですよ、私だって、こっちがすればいいだけの話です、本人ができなければ、本人の命を本人が生きてるからできなければ、
その人が生きてる意味がありません、修行の意味もないと思って、うん、だからそこはやっぱり厳しさはあると思うんですね、うんうんうん、だからまあ一つはもう最初から自分の尻が自分で切りに生きる人だけを受け入れる。ただ現実問題としてはそういう人たちは何も安泰に行かなくても大体晩席でもやっていけるから、安泰に来るような人は多少なり自分のことはまだ自分でできてないからこそ安泰に行こうとする。でそれだと一方的にこっちで尻拭いしてもつまらないから、その本人に実はそれすら自分でできてないということに気づいてもらって、じゃあどうしたら自分の尻は自分で洗えるかと、まあその実物見本見せて教えてあげるという大変しんどい作業を何度も何度も繰り返さないといけない。で途中でまた逃げ出すとか、ようやく自分でできるようになったらもうそれでやめたとか、まあ要するにたくさんの人を受け入れる必要は何にもないし、しんどいだけ。ただかといっても窓口あまり狭くして、それこそ若くて元気で日本語も堪能で人付き合いも良くて農業にも興味があって能力があって、そういう人だけだとそういう人いない、来ないわけ、来ないわけですから、ある程度もう、うん、大人になりきれてない人が来るんだということを覚悟した上じゃないと、結局来ないですね。まあ要するにインコス、要するにもうその去っていってもいいんだけれども、数百人のうちに誰も残らないというのは、まあ自慢にはならないと思う。どうしてもまあ安泰寺の私の場合も結局その最後まで残ったのはエコさんだけ、数百人のうちだけれども、だからいいというわけでもない。まあその辺のバランスに。バランスで別にその例外もその別に作りたくないというのは作らなくてだって全然いいし。そうしたいですね。それは全くその例外を作る必要はない、うん、これまでの夏に、新しい人が今年初めて来た新しい人、特に夏の砂場になって初めて来たような人なんかでも、全くサウの力にもならない人ばっかり、なんかそういうのをずっと見てきてたから、私はそれを一回ストップしてどうなのかを見てみたい、たくさん受け入れてたからちょっと、そこを絞って、じゃあどうなのかっていうのを見てみたいという感じですね。で、少ない人数だと実物見本、これまで道長さんよく実物見本って言われて、自分がその実物見せないといけないんだって言われてた。でも見る、する方ももちろんそのあれですけど、見る人いくら見せてても全然そのセンスがない人は、全然違うとこしか見てない、それじゃ全く、まあ話にはならない、まあ、ちょっとでも気づけばと思うんだけど、だから気づけるチャンスがないんですね、みんなでワイワイ行って楽しく時間が過ごせてしまったら、別にそういうことに、気づかなくていい。逆に人が少ないと、多分今妙妙さんなんかすごいしんどいと思うんですけど、それは精神的にすごくしんどいと思うんですけど、それだけなんか研ぎ澄まされてる気もするんです、気づきの、アンテナが、だから、少なくて、じゃあ今最低限今何をしないといけない、畑でも今どんだ
そういうふうにしか考えられなくなってくると、うんうん、今はそれでもいい、いいと、うん、もちろんちゃんと整って分かってきたらじゃあちょっとこういうことしてみようか、こっち新しいことをしてもいいと思うんですけど、最低限の生活が守れなくて全ガーデンのつもりに力を入れられないし、特別な野菜作ってみようかなっていう、無駄骨を折るだけ、まあ私も実際そういうことをたくさん経験して、自分が畑の時に余計なことをたくさんして結局無駄骨になったな、無駄なことが山ほどあるなと思ったので、うん、だから人が多いと結構人が多くて仕事が進むようだけど、意外と時間だけ取られて、まあね、意外と2人でやってた方が早いっていう話もあったりとかするので、最近そういうことに気づくので、確かに人が少なければ少ないほど一人一人の責任感が増して、まあ、やる気一人一人がやる気が上がる。ただ二人だとかなりきついし、一人というのをさらに、一人でももちろん修行しようと思えばできるけれども、一人では修行には値しないかもしれない、それは山老師のいつも口癖ですけど、一人でやってたってそれは修行ではないという。で二人も大変、三人もまあ大変できなくはないけれども、だから別に田んぼ畑そんなに広げなくたっていいし、もちろん、もちろん使える機械を使ったらいいし、別にその別に農業するためにここに集まってきてるわけじゃないので、というのが私の最近思う。だからそれが皆さんには多分、ストイックにならなくてもいいんじゃないかとかというふうな話になるかもしれない。ストイックでも何でもないけど、ただここでやってることをやるだけで、それ私以上にストイックなことがずらずらと道元禅師に書かれてるので、まあそれはどこまで事実なのかっていうのも疑問に思ったし、果たしてそれが可能なのか、またまた必要なのか、でも一度は何かとことの反対側 の極端までを知らないと、こっちの極端もわからないし、じゃあそれのバランスの一番いいとこはどこかっていうこともわからない、すいません、終わりましょうか。スジョムヘンセイガンドボンノムジンセイ Seigan
願学仏道